Adap kimi kardom kadu kawe laso YouTube channel long kilang arat do ana fans tami lapen non PMAY-G mate hemso labang ke apply Cheng Bom lo lasi labang so hemso Kosonsi ka apply Nangji Kopi document se Nangji lapen labang so hemso jong se long dun lopulte ko ansa le ki long jiman laso puthang nili non klar dagalam pen nali tumban laso video long nang than pachini ponik po nali tum laso YouTube channel subscribe rilang pote subscribe ko lapen so videos tami nali tum share ponikon tangte non patiek pen PMAY-G ke apply aputhakle chethan polo nang tangte non chethan polo nang PMAY U 2.0 labang ke apply Cheng ponik bom lo lasi labang so PMAY mate Pradhan Mantri Awas Yojana laso scheme ka apply apan Kopi process ma lapen kunasi ka apply dam Nangji ma laso aputhak non etithinialam chethan polo nang Pradhan Mantri Awas Yojana Urban mate PMAY U 2.0 labang ke government Indian housing scheme lo aims to provide financial assistance to eligible urban families for construction, purchase or improvement of a house. Mate labang ke urban area tuman se labang so scheme labang ke piponik lo PMAY U 2.0 labang ke lapen laso benefit mate laso ali bangke laso lo 2.50 lakhs an long ponik po lapen hema kimi apa lo lapen la benefit mate tangka kilong ji la bangke DBT ahin besi long po direct benefit transfer lo lapen special focus la bangke lason lo EWS, LIG, MIG lapen women beneficiary, SC, ST, OBC beneficiaries lapen senior citizen lapen different able person atuman sin labang so scheme hale bangke piponik lo lapen non la apply bang Cheng pon bom lo area tin district tin along si la sinali tum area long bangke apply Cheng lo ma Cheng manali tum tok pen than pachini kon labang so a video comment box along lapen kinang so documents labang ke nalitum Aadhaar card nang po lapen Aadhaar card long kiling a mobile numbers tami Nangji lapen Aadhaar details of all family members mate kan ma family members to alang litum Aadhaar details tami nang igji lapen number 3 pan card nang po voter IDs tami Nangji lapen income certificates tami Nangji income certificate labang ke nang litum revenue department kalte municipal board long pen le enam tami choglo lapen bank account pen Aadhaar card kiling tang do Nangji caste certificate pidu Nangji lapen land documents mate ownership documents tami kenang iksolo lapen number 9 long nalitum putho thek pon thulong lang updated land revenue receipts tami Nangji mate non akimi la land revenue la so receipt tanang po lapen NOC mate no objection certificate Nangji la kunasi longji mapulte municipal board along le anams tami chokji lapen passport size photos tami kenang nangik solo lapen mobile number lapen address proof lahis tami nangik je lapen eligibility criteria kumama tumsi labang so scheme le chu endun long ma pulo tangte labang ke applicant or family should not own poka house anywhere in India mate hola ke apply dun vegji abang phu mate abang phi ala bangke ahem labangke poka ahem kalidet nang po phelang ahem lapen baragra yeso nang po lalo pulte long don po lapen application must belong to eligible income categories under PMAY U 2.0 lapen hola apply vegji abang punon abang phinon alang litum la income categories bang do nang po lapen Aadhaar linking bank accounts ta mandatory lo lata pidun weg nang po lapen applicants will meet the condition prescribed by central and state government lapen hola applicant bangke central government mate state government along pen kilong dunji apuna chak do bang nang po lalo pulte long don po lapen online ka apply ji apan koson lo pulo tangte nalitum block office tami dam nang po lapen kali pulte nalitum online apply ji pulo tangte PMAY U 2.0 upload long dam pen kodak nalitum registration nang po kenang sa documents nalitum upload nang po lapen kijut sila bangke nalitum application form submit nang po lapen nalitum acknowledgement alo long si hala so alo abang nalitum bi kok nang po
lapen non bang kedak area tin long bang apply cheng pon bom no la se nali tum area long berta yani kon la so PMAY mate Pradhan Mantri Awas Yojana 2.0 la bang ke apply cheng lo ma cheng chema pu bang ke lapen documents la bang ke na hok a district on nahok area non lahaya documents nang po applicant Aadhaar lapen active mobile number nangji lapen family members Aadhaar ke doan nang po pan card nangji lapen voter ID pan card lapen voter ID ho la ke apply back abang phi mate abang phu a voter ID mate pan card senang po lapen income certificate sitame ke apply back abang phu mate abang phi la so income certificate senang ji income certificate la bang ke revenue department mate municipal board along pen le nam ta chok la pen bank account stame Aadhaar card pen killing du nang ji bank account ki pidu nang ji la bang ke nali tum SBI Assam Gramin Indian Post Payment Banks la hai le pidu ta chok stame nali tum la Aadhaar card pen killing nang ji killing tang nang ji lapen caste certificate nali tum pidun nang po lapen land documents do pulte nali tum pidun ikme lapen land revenue receipt labang ki pidun nang ji kinang sorlo lapen no objection certificate nang ji kunat silong ji ma pulo tang te labang ke municipal board long damon hodak nali tum long ikpo passport size photograph nang po mobile number nang po lapen address proof nang ikpo lapen nali tum jong sila so benefit mate ale long lo pulo tang te tangka labang ke 2.5 lakhs ansi alang litum pipon ikpo lapen government guidelines ating peno 2.5 lakhs atangka bang kilong ini ki kipi pone la anos tame lata district long dolang state long dolang kon ane ki long long le la banges tame 2.5 lakhs an bang ke long pon ikpo lalo la se kumamatu atum si kilong dun tang ma long le mana litum labang so video comment box long tok pen alitum than pachini kon lapen la sonsona birta mate la sonsona update na litum kilong verji pan pura la so YouTube channel la bang ke na litum subscribe kon Dome thakme kadu kabe card BT 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tame nilhen pen card dom